añárar loi ki nái, kiccú nái, mil nái. Táit fare furan zobanar lóti Rakháin ókkol loiyóre, Borma loiyóre, héndilla miliyóre ikká táit fare ikká nái. Yar baade militariye bidec za bon gorí diye. Maincé hoódde militari duniya agura fúçi zargói de ottót. Duniya agura militarire nuksan gorédde ottót. Fottí giyar mazé beci nuksan gorér, sairó dahottí marer, UN or mazé kes óiye, ICJ kes óiye, sairó dahottí nuksan gorí aiyé, Rohingya ókkol tuáñra hoilla sáñt dór, Rohingyar kessú, dase héndilla Mokfonti maincé hoór. Toi Mokfonti maincé hoódde, ítara Bormat matti dase militari sorkar uçí zaiboi de, e andase gorí matar dua. Háleke, dase Bormar mazé endilla fouji beci ódde ehón, ítara hoódde ki, Naingara zaibolla, Meir 1 tarikor lóti bon gorí diye. Bidecor mazé hone giyé foicá hamaite zai no faribi. Bizale aiccós, bizale zabi, ín no solibo. Bormar mazé 2 bosór átiyar dór, 3 bosór átiyar dór, yar bade tui neeli faribi. Toi ore za tui, bidec zaiyóre foicá hamai angoi. En hoódde. Te aziya BBC r hotát, BBC r hóborot, oinno oinno hóboror mazé 2 tarík kiyaloti sak goríyore bidec za bon gorí di félaiye. Bidecot tuthule neeli no faribi. Hono kiyé. Mane, tóile manúic ínoré hoçé loi zargói, oçé loi zargói, militarir mazé. Zaga di no fare hone iye. Kende? Zaga di no fare hone iye. Ítarattu édun manúicor. Kiyá? Furan militari ziín asé, furan militari masalan, 45 bosór óiye, buró ói giyói, híba dase, giya fai giyói, kenkari partir mazé, militari partir mazé, naingarir mazé goilló goi. Toi burar leisot foriyóre azur gorí diyé de ítarare noiya abbar. Hoiyé tuáñra yá abbare 15 bosór dóre ki goró, militari hamor ínoré sómolo bái. Honni boumo, boucóu ókkol, ar ene, geda asé, boc bicí óiye de, neeli giyé de, nela diyé de, thaim bicí óiye, tui zasé górot zagói. En hoiyé de, éilla manúic nela diyé de, ínoré hoódde tuáñra. Hoódde añára 15 bosór, yá eto bosór, yá training nai, hoódde abbar training luwai. Ai, sóol gai. Netagiri gor gai, eçé uore maincóre sora foredde, hín sóol gai. Hínoré yó thani loi félaiye. Ziín mani, giya ói gil goi de age yá. Ín aiyó, golo bái. Ene, teng hoilé, tará aró zaga dina aró banaiye. Te añárar kissú maincé saádde, hóde Bormare duniyai bekkúlar maincé hóde geçai gorédde, soda boda gorédde ottót, tuáñra, Bormare ekkán sáñt dór, sáñt ze morot te górot. Íte, ítattu pelin wagaira wagaira átiyar beggún asé, sur ókkolótti ki táibo, eddin marile areddin maribólla nái, mura bútore, ukun hísabe hoiyé fán, sorkar hoóde híbar moti mani soilló, górot tái faribá. Híbar loi uzan soilló, murat táiba de. Accá, ene. Te ehón íba ítara tuáñrare kissú mari félaibo, moot beggúnor aibó, no moribó de ki nái. Mogor fóti zaatti baró, Mogor fóti zaatti baró, uggwá hóraf paáthor fóti zaatti baró, honó nam nái, geram nái, kiccú nái. Mog híinottí, híinor honó mochúri ekkán ijjot nái Mogottí. Da asé, honó ekkán sorkar nái ítarattú. Ó, híinottú da asé, ki nam hoó, honó ekkán zagat títa nái. Íin honó mikká cánti nái. Héndilla héndilla hodún monús, hodún hóraf, hodún Mog, híinor fóti sáñt dito hoódde, íin beci. Í da asé hóraf ór. Hom az hom asé de ítare sáñt do. Sáñt dito hoóidde no, nize kiccú faibálla hoóidde re. Bormaye sailé, Bormaye sailé tuáñrare ehón Rakkain Preni íba tulí félai Arakan Preni di fare. Tuáñrare gonar nái de híntu, gonar mazé abbar golaiyóre, abbar giya da asé ki nam hoó, lal kard di fare. Bormar manúic buli hoó goni loi fare. Ene, híinde etodin bula politics or mazé nengeri ara da asé cisiyan rai dil de ítara. Yade cisiyan no rakér, cisiyanore ya saf gori feledde no na. Kiya? Bormar to Mog loi hóraf ói giyói. Mog loi hóraf óiye de híba Mog loi hóraf híbar mazé homor mazé 40 bosór. Ho bosór? Homor mazé 40 bosór laibo. Hóraf híbattú abbar Mog gom óiyore aite 50 bosór laibo. Mane, hítara 70 bosóror ebadot borbad di félaiye de Moge. Hítara abbar añárar levelor mazé, añára ziín Bormai ya gom, añárare dhaker gom matar. Te endilla levelor mazé abbar Mog aite 20-50 bosór laibo. Hétoddin óite óite añára eçé naloi zai fariyum. Héndilla uggwá situation, hálot asé. añáráttu.